Цӕгат Ирыстоны дарддӕр аив кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм ӕхсӕнадон бынӕтты. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны парти Иугонд Уӕрӕсе Городская среда, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц 42 ӕхсӕнадон фӕз ӕмӕ 88 хӕдзары кӕрты банывыл кӕнын. Уыдонӕй Дзӕуджыхъӕуы 18 ӕхсӕнадон ӕмӕ 64 хӕдзары кӕртытӕ. Сӕйрагдӕр куыстытӕ асфальт ӕмӕ бордюртӕ ногӕй баивын, рухсдӕттӕн системӕ сног кӕнын. Сӕвӕрын бандӕлттӕ ӕмӕ урнӕтӕ. Уыимӕ ма сӕ кӕцыдӕр хайыл фӕзындзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Проекты сӕйраг нысӕнттӕ иу программӕйы райрӕзтмӕ алы къӕпхӕны дӕр цӕст дарын. Хӕдзары кӕрты науӕд ӕхсӕнадон бынаты фыццаджыдӕр сӕмбырд кӕнӕм цӕрджыты, базонӕм сын сӕ хъуыдытӕ, объект цы хуызы банывыл кӕнӕм. Сбӕрӕг ын кӕнӕм йӕ дӕргъ ӕмӕ уӕрх. Фенӕм, рухсдӕттӕн системӕ дзы ис ӕви нӕ, уый. Цӕрджыты бафӕрсӕм фӕлладуадзӕн бынаты сӕ цавӕр бандӕттӕ уынын фӕнды. Кӕмдӕр сӕ цъӕх фӕлыст фӕхъӕуы, кӕмдӕр та фӕзӕгъынц, асфальт нын байтаут, зӕгъгӕ.